Kan to nepli ena mo, Bondie tann to leker. Sa mesaz la zis pou twa. Parfwa, lemosion tro for ek bann mo manke. Dan sa bann moman la, nou pa kone kouma pou exprim nou. Me mem dan to silans, Bondie tann to leker kriye. Li konpran to bann santiman pli profon, mem sa ki to pa kapav exprim zot. Met to konfians dan li, akoz so lamour ekout pli lwin ki bann parol. Romin 8, verse 26 dir nou: Dan mem manier, Lespri vinn ed nou dan nou febles, parski nou pa kone ki pou priye, me Lespri limem intersed pou nou par bann soupir ki pa kapav exprime par okenn parol. Anou priye. Bondie, mersi ki to konpran mwa, mem kan mo pa trouv bann mo pou exprim mo bann santiman, mo soufrans. Dan mo silans, to tann mo leker. Ed mwa met mo konfians dan to lamour ki toultan pe ekoute. Amen.